Agat dado agat dairi ipolana ipola pege. Hatana do mapul tak gabiri pak naso malohehe. Sarupa mau to padohan silo palali na habang. Hatana marbiluak sahat tu si barbar losung dirina pesubui diusung. Sudedo hita anak ni raja, jaladang anak hatoban anak si rajaan. Ikon boy songon edei, kambing di kampung sendiri, banteng di perantauan. Agia pe lapa-lapa asal ditoruni sobuan, agia pe malapalap asal madihanguluan. Aisai na boy do jolma partalaga, mubaga be parjuluan. Asapak ni gaja tu pak ni hora, aka anak ni raja do hamu pahopu ni namora. Horas ma pengusaha nang aka namora ni halak kita tung di dia pe hamu marhuta. Sai burju-burju hamu tua kapar karejo muna nang tua ka anak buah. Aina boy siringom dosa luhut na arta nang hepengmu molo sorade hamu mabuat rohana. Asapitu anak ni hari 12 anak ni bulan. Sai hipas-hipas sita sudi tujulah non di hutan nang di kota. Tek-tek nonin na mulani godang, ser-ser donin na mulani tortor. Sukun mulani uhum, sise mulani hata. TikTok holan si padau holso, hirhodok do anggo haroroan ni boras. Sotung holan alani nasai mar TikTok, sur serdak danak gabe sai tinggal kalas. Sinuan bulu si bahen nalas, sinuan pertuturon si bahen nahoras. Unak kamu makomen sai hira na kurang hipas, asa martua hamu jala hipas-hipas. Joloni dodo asani nong-nong, joloni dilat bibir asani dok hata. Tangan do potohon ujung na jari-jari. Bakoni hata do si dohonon, asal maju molo iba marsat tabi. Horas bangso Batak.